Я попрошу зараз сестричку, яка не знає, що вона має вийти сюди вийти. Де наша Анічка? Ви знаєте, коли цей вірш злунав, і тільки любов могла дати квітнути людині, яка ну, свою частину життя прожила з надіями в одному в одному будинку, да, в одному такому затишному в затишній оселі, і потім почалось. То, що почалося. Але з Чорноти Господь дає квітнути. І Анічка, я, я просто спостерігаю, ми так дотичні не дуже сильно, але як Господь дає квітнути, навіть не дивлячись ні на що тобі. І тому, хай Господь благословить тебе на свідоцтво. Я російською мовою мені так зручніше. Я виросла в християнській сім'ї з дитинства. А Боге знала. Но не ощущала я себя счастливой Боге. Помню, когда мне, наверное, уже лет 20 было, когда я Вспоминаю псалом, которым пою, как счастлива я, что я Христа имею. А мне этого не было счастья. Я понимаю, что Бог дает спасение, Бог любит. Но счастья я не чувствовала. И мне очень хотелось его найти. Много молилась и просила, что Господи ищущий находит, хотела обрести это счастье именно в Боге. Пока искала, вышла замуж за неверующего в поисках счастья, не нашла. Бог подарил мне дочку. Потом началась война. В собрание я ходила все эти годы, я была в церкви. Пыталась своими силами спасти мужа, тоже не получилось. Потом получилось, я уехала с дочкой и с мамой, я уехала, муж остался дома. Здесь уже попалась сюда в лагерь женский, очень коснулась, там Бог начал касаться. Потом ходила на женские клубы здесь, и когда в следующий раз уже была в лагере, когда была тема задан Божий для семьи, но вопрос возникло: а как быть в своей семье? так как сейчас уже муж на расстоянии, муж неверующий, и как быть сейчас? И там уже я обратилась к Марине. стало с ней проходить беседы. То, что я узнала, я узнала очень многое о Боге новое. То, что очень важно, я для себя открыла, что Бог в нашей жизни Бог должен быть на первом месте чтобы ничего, никакое творение не закрывало его. Для меня была дочка, это все и вся. Для меня самое главное была дочка, но не Бог. Умом я это понимала, но не могла это изменить как-то сама. Когда стали проходить беседы с Мариной, я поняла, что много чего я неправильно делаю. Потому что для меня это я помню свидетельство Саши, когда она рассказывала, когда она проходила с Мариной беседы и видела, насколько она счастливая была. Потом же, когда я стала заниматься, я увидела много чего нового для себя. И то, что я обрела, я смогла находить утешение в Боге. Мне не нужно Сейчас вот поддержка друзей, когда что-то происходило, раньше мне хотелось позвонить кому-то там поделиться, чтобы кто-то ободрил, там вот ты правильно поступила, неправильно. Сейчас я поняла, что для этого не нужны люди, есть Бог, который действительно наш близкий друг. И для меня это очень важно. Мне очень хочется служить Ему, хранить свое сердце в чистоте. Потому что не всегда получается так, как знаешь, что надо, но часто еще грешим. Благодарю за то, что сестры здесь проводят такие общения, очень много открывается, как, как любить Бога, как жить так, чтобы славить Его. Дякуємо тобі за відверті слова. Дякую за підтримку. Тому що знаєте, коли стоїть питання, чи чим ну робити, то розумієш, що інколи Бог хоче поглядати, інколи не показує плоди. Але твій твій погляд і твоя посмішка для нас дуже цінна і для всіх. Бо свідоцтво Божої роботи в нашому серці, воно завжди дуже. Дуже велику цінність має, тому що вона пригортає і дає радість, навіть коли є сльози, і дає світло, коли є темрява. Тому ми тебе підтримуємо. Давайте ми помолимося за Анічка, добре. Дорогий Господь, я дякую тобі за те, то, що ти нас дійсно із таких достатньо тяжких обставинах вирощуєш, Господь, і даєш проростати твоїй твої красі. Благослови Анечку, благослови її родину, благослови її чоловіка, там, где він залишився. Благослови її маму, щоб була стілена її нога. Благослови Настіньку, Господь. І хай ми радіємо тому, що Ти, Аню, приводиш в служіння, Господь, щоб вона могла дійсно щиро служити Тобі там, де ти її поставиш. Господь, якщо тобі угодно, щоб вона була в нашій команді, хай це буде так, Господь. Хай милість Твоя буде над нами всіма, і хай ми радіємо тому, як ти на нас ростиш, вирощуєш і даєш нам такі бути гарними і такими щасливими. Ми дійсно хочемо бути блаженими в Тобі. Слава тобі! наш любящий Батька, Отец, Сын, Дух Святый. Аминь. Спасибо.